Eya, naki ogontega iga okong'aina na omoisia omokora na omoiseke ominto ti natete gokoa ki ntinkorora ya ikori eri pi, negotwera ikori riaito tobogera eh, igo okong'aina buna omoisia. Karatiga ake igo bono nkogoakera ande ngosomere buna anyuete, ake igo. Naki naende gwachire gontega? Yaya. Naende gwachire kong'ibera? Yaya ate ninche goeta iga nakorora. Chaki nomoiri onde ng'ai koigwa kwanya korora mbekire. Aye otete ng'oni mpaka epigipigi yare kobora gose nakayanga kwarente ng'oni? Eh eh naye yaani tomaeti gosori bono oroche buna ng'a niga ningotebia one epigipigi. Gosori teiyo osebe esa pi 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 inse y'eriogo. Aye nomoibi. Aye ndokoimbia okondoka lakini rero, rero tindachicha na nokokoneria epigipigi. Nachire na amang'ana amayia mh, Ng'o- ng'o- ng'o amang'ana osiri. amayia agwateka, amansu tari aywo amakweri. Gose omanyete next week Ng'aine bono, genderera. Next week gose omanyete omanyete ntaye ngapi? Tarehe 14 next week. Next week. Tarehe 14 naki rigochi riaroka? Tinkomanya orang'inyorie. Aya torarora abanto bagotera Valentine is coming. Obegete yanga ya red bosa. Next week tarehe 14 Valentine. Oh, bono gwataka? Si Valentine eria abanto banchaine abanto babere babere. Rende Buna baria totara- basoete totaranchana. ekwende ya nu, naki nachire ntere naki? Totaranchana. Inche riria negosori narenge nkagotioki nkagotioki negosori narenge. Naende ombeke omotego igoro ime. Igo, omanyete nonya naye, nchera tiga oragambie omoiseke rimo iga naye natebe ng'a bono intwe kwani okobuga ng'a konya iga aubire, ah. Uboka bono ontebi. Bono naubokire, inche ntageti one pikipiki, niye ring'ani timbwati form pi. Naende bono nachire koganya oche gonkwanera nari nagochoreti nkagochoria, narorire ng'a kumbe agokoira amang'ana personal. Inche omanyete tindi gochia nagania omocheso monge, ekero nakwanire egento ngotaka ng'a giakeba ng'a serious. Noche kwanza etuki eyio ii bono chituki chiria naki nagokorama Buna gose kwandama naki iga abanto ba ng'a Nairobi, ng'a abanto ba kwandama. Nairobi chituki echi iga buna orosete iga, nachio ng'anchete riria nare koigwa. Igo bono echituki oanchete gose gwachire Okay, kong'ancha? gose chituki naye, chituki naye, inche bono ntagete, ong'e efomu ya valentine, inche nonye Inki tori gochi ngokora? goakana, totare iga. Gose tara iga twende omobogo aane Iga nabo atari Nairobi, bono ebinyoro ebimo ogotara iga naigwe ng'a ogotara iga ng'a Tokwenda etaoni. Nombwate iga Inche omogambi. amaene tindachicha ake amaene iga tindachicha ti toche koonia kwenda inche nonye nabo ngoyakanera ebill. Bora tu. Noakane yane. Mh, gose tokoragera amo esani egocha, onye na ensu, gose onye na engoko na obokima na ekinywaji iga, inche ng'akane inche na obwanchani ntagete bweka. Abwo bono, Kwaigure? nabo nabo tokorora naki togo. Togokora abwo tinko tinkorora bobe. Ee naende amang'ana aria nakoramete riria orusia oro inche nyasae narenge Lakini nainche ko karantebie egento ekemo, tari motego igoro ombegete. Okay, ndigererie ngoroche Nakorigereirie iga. amato nkobeka. Nakorigereirie iga lakini manyinga ane tarancha. Nakorigereirie iga omanyete. Naki bono ekero naye na naetirie ebibe biane nachire alafu ontebie ng'a manyinga ago Manyinga ane tarancha. tarancha lakini bono nabo nkobetereria. Okay, tobetereria tiga toforce mpaka kebe naye tiga tobetereria. Gose ng'ende buchari nkore amanyinga nkonywa nkomenta, Yeah. bono ago akomochi gwancha. Aye igo teba naki, form yasoire next week tarehe 14. 14 abwo inki Inche otagete e- bono? Inche otagete gose efomu? Ngwanchete. Ng'anchete. Mhm. Naende ekero ngwanchete, Buna kwanda amaike. ekero ngwanchete rituko etari 14 eria abanto bakorete ki? Banchaine. Bono egwacha ko Eh, rituko eri tagete obe nyomba ntete nkoire out, ong'ire. nkoire out eh. Kwani obogete intwe basubati ntokoira omanyete ekero oanchete omonto nabo okomokorera kende gionsi. Ong'ire out. Ah bono abwo ng'a motwe, abwo tingokana, ere aba naye noanche, chinguru chiogokana chiogokana nka inkurusi, nka inkurusi, ah abwo bakatanga, abwo bono baka. Mbuya mono. Akai, bikone maajabu, surprise, Na na rero gwanchire. kinki, gaki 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 nyanchoka. Nyanchoka. Ai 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 ai. Ombe oye. Mwaikire ekenyoro igaa? Noo mwagekire? Tiga tata. Aya, tiga ndaracha- tiga ndaracha- Bari mutantakereti maya. Naigwa igoro obwanchani gose ninche naigwa ebinto biane bono? Bwanchani nobwako gose nobwane? Ninche naigwa gose ninche nare goeta tu ebinto chichang'a chiane chiang'orokia ebinto biane? Mbe Oscar. Akai. Mm, mbe Akai. Oscar. What? Igo toigweti Suka. ogotebi Na- suka. Aye tata. Indi mwachaka ebikone ebi ekenyoro, ekero ki namontebi ng'a kari mukibu, tingonyara. Cousin, chicousin ibere, mochake kobwatana para, Ororie chicousin cousin, two cousins, ororie cousin, two- two- ororie two- cousin. two cousins, one, one blood. Ambe ati agwancha amarwa akogodrive bana. Araia, Tiga onso, chang'e enyinge. onsomu na daktari, mbari chindugu. Tiga echang'e ororie. Etaoni emo, etaoni yokoenda kwabera, nere Igo agosaria igo obongo omwana iga. omomura one oyo bwonsomo. Eh, gose one obwonsomu. Eyio okomanyera amaruke amang'ana aye o- aye Aye baba omanyete tegerera, amarume chitaoni riria echi ng'ai mokoenda, ogochi komanyera. there is no way chitaoni echi mogochi mwanya koenda, gaki motete gotorentera embura tetwe ekenyoro giaito. Karate, nechang'a ogokwanera Tari chang'a, gose tata omino ase nonsomia? Gose tata omino nonsomia? Eh, nonsomu tena. Thank you. Chiche nabo na nabo nakoraga chinyasore echi, chi echi chiachakire gokora egasi naye timanyeti nki, Onsomu, Oko onsomu naba nokoragereria. nabakoba tata omwabo nonsomu lakini tari onsomu omwabo daktari tata. tari tata omino? Onsomu ki? Eh. Onsomu oyo, onsomu barenge bare ekenyoro eke? Omwana bwa onsomu oyomo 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 eh? Egose ne efamiri eyemo mpaka okiondo? Ah, lakini ombeo naye torotaka There korora is- kingo tari- sign. tari- Kogosaini yaya ntogwancha ekenyoro eke ndagende ndete abagambi egekoba kebe. There is no way you will start telling me inu inu ne chikaseni. In fact Nige- ntogekumere. nigeringa Yani omotuga. ngeriko ngeriko gochanda. Niga ringo omotuga. Bono naki It is not kegonchanda, ng'aki kegonchanda amang'ana okoreta okochi korora nyancha ogochi gosaini noro otete gosari noro otete Ogosaini ase gosari. ekaseni yago motagete gokasana inki imo na- naki naki mogosaini. How? Iga Under ndako- what? ndako- Under where? Igo bono tata omwabo oyo na tata. Iga. Abanto ege ende eyemo. Iga. Yes. Lakini mogekumereti you are just there eh, twanchane Valentine tarehe 15 January. Yani moroche ng'a it is just normal. 14. Tari 15. Neba naki neba inche tindari komanya chitariki. 14. Cousin cousins and then mwanchane. Amaragereri gwacha ekenyoro kiaito abanto baito bono ekenyoro giaito gechake koba keragereiri igoro abanto babere. Ah, there is no way neba neba monchaete ekenyoro eke tingwancherana. Eh, Siku hizi bono- at least bono- nachakire kobeta chiri ake igo konya nachakire kong'ara tingwancha nachakire mbwango nde bomogambi. Nkwogorire ndi kwana ng'ora. Hakuna tingwancha. Bono lazima Ndakure oshauri. ekenyoro ndakure ekenyoro abanto bategerere ngai abanto bare. Ah, ah. There is no way. Karategerera togo. Kei tata. Okure nkiuku. Bono egento- Karategerera. Eh, Bono kora iga, tiga tokore egento eke rahisi. There is no way this will happen, onye motagete nkure, tigera abwo naende ting'enda gokwana amang'ana ya ekenyoro. Kwanza ntoragenda are. Ka- tiga- notagete nkwane? Otagete nkwane? Togokwana ng'ora. Bono Nkwane. nki okwoge. Nki okwoge. Bono, okay. Bono etwarikire omogongo ng'a intwe ne chikasini. Nkoganda omanyete onye mokontegerera, onye mokong'ira ng'ora. Nki okwogera. Nkorangeria inde aba. Ire enkoro nse. Naigwe ng'a kwarorire pressure tonya koira amanyinga amange gotumeka amanyinga, Pressure. tegerera, chichong'i omanyete onya kwoga gochia igoro amanyinga agokia onyore Tindanchwa ng'a ogotanga. rero. In fact nabo ndire yange ende naende enchera ere gocha. Siku hizi ntagete koba omogambi. Ogoenda. Kora iga, inki otagete? Kora aye buna ebinyoro binde biochi biakora, gose nkure, gose ndangere bono iga omogambi. Tegerera bono inki Nkorangeria okwogera, omogambi. inki okwogera? Nkorangeria omogambi, aye not Ore. listen. Bekera aye, aye, rigotegera. Bekere. Bono bono mbe yaani okora ng'a abanto ebagotara ne chibesa omanyete Ango ng'ombe goicha eri ogochara nyore delivery fee blackmail. ebi ye chiswenta chiane. Tegerera ngotebie, lakini karante egento, ngokoande twenty ero, twenty ero ngokoande lakini karante egento ekemo. Twenty naende omente omente twenty chinde chie chie egento ngochi gosibwa. Obomaene pi ng'a oyo na omwana omuya. Ne chikaseni. Nkomenta more chibesa buna omokaseni gosareri chinse. Gose nkorange omogambi angoetire iga. Ere omanyete ekero kwamaete ng'a ochire ekenyoro nki otarotebie ng'a ekasini yago Gwatete nchake nchake gotara kera Nki egesieri, otaranteberia? naki ngotebia namaete no nko nkominyokani more komo. Namaete gose mbono nachire Ere koumera omanyete nonye mbono kominyokia iga. amang'ana ekenyoro nki aro otanchete orete omonwe esirimbi ng'a nyancha komo ekasini yago Tegerera ochire. togosa Tegerera. Tegerera. Tobo tinyiteti Omwana oria gayare gaki omwana atare gotoka ng'a amotome ase omogambi orore. Kwani abanto ebagotara ne chibesa omanyete ng'a ombe gochara goto blackmail omwana. Ah. Inche tondama chiacha ng'a inche nomogambi very soon. Ching'e. Mogambi. Inche ngochi nakoba omogambi naende kobekwa ase echifu esabu chief, ecentral chief ya gati. Twenty ero timbwati. Ngochi omanyete inche abanto ba Nairobi totatwara binto ng'a binya koboga mobuko orabwate gwakwengera. Inki ogontebia karanga? Tiga nonya ache gokoa baadaye. Ing'a. Inki otagete? Twenty timbwati. Ntae twenty. Rinoti mbwate. Ring'e. Nkoira nkoreta nde echange. Naki omomura. Ombeo. Rinoti. Rinoti ntaete. Ombeo orete echange. Lasima ndete echange. Echange nkoreta nde. Rigicha timbaumera babere nkomoretera bweka. Lakini totebia mogambi mang'ana aya, inche namanyete omanyete. Nigo ogotebi. Indi gwachaka Bono korwa nasoire ekenyoro inche banto aba Omanyete otakere okwane ekero ochibegete aa nario ontebi terms and Naende kwanya conditions. kwanya ko aende oroche otebe ng'a nachire inche na oyobonsomu oo, ng'a obonsomu aende oratebie abanto, Omwana bwonsomu, omwana onyasoe bwonsomu. lakini. Naende okondama, bono chiaikire, chiaikire Omogambi ten, ng'ai are? okoba kwandamire, chiaikire ikomi. Obuya omogambi ndaisi. Omogambi is, Chiaikire is, ikomi is aye. very rahisi. Ng'oria! Aye rora. Ngokura ande. Ngakuga, ira amang'ana aye ng'ora. Ng'arende. Nare gose nobwate kende amo omwana ba nare gose nakoiraneria chinche. Ndetere rende food. Forty. Ekoretera ande forty. Bono, cousin, mogenderera na obocousin. Riori, mambia nkobachire mia ine. Ah, karandetera food korwa moyo nimate abwo. Aye, timbati ng'umere iga echenji echenji nkore eh. Eh, na intwe ntobwate amato twaigure. Lakini ase ngende orete. Tobasa Echenji. kuusa gochia igoro iga. Obarete nomoramo mpaka mpaka kingoirana. Eh, inche nkogenda ande. Buna nkoboumera babere iga, obuya tindi gochi gocha bweka ne echenji yoka. Bono tiga Gocha ande omogambi iga ase naro tware gochi. Toumera ama bono chikasi nigo kasi nane Gose rende nchikoumera gochi ngo- yaani naende ntokobumera bono na kasi ntokwana. Inwe inwe nchikoumera ganya naende. echenji echenji. Iga oirani, oirani. Ombe aye obwachenchiri. Nchencheti buna echenji yane. Nairaneri. Nomanyete ombeo, nomoa chibesa ng'a bwate emia eye ng'ererie omonto oria ore motwe iga aria eyabeire eyaye. Igo ochire. Eyabeire eyaye. Kwamura Iga bamura. ekwamoakana komokwanera, ose ere komotenenia ng'a bono ombeo tenena abwo nkwane naye, kwamanya komoimia ng'a ng'ererie omonto ore motwe iga abwo, igo kwamoakana eyio na eyaye. Ochire omanyete. Lakini omanyete nkwarora ase eria ako akogokora ekwenda Tiga naye ne echang'a enyinge, tiga ende amente eyende, amang'ana aywo ende mabe. Kwanza kora iga, aye Lakini iga amang'ana aye nkazini aya. tinkomanya, nka nyoko arwete kwanza. Nyoko oche kobwatia nyoko, obwati nyoko ya nyoko, naende nyoko omwabo, aii, inche no nonye inche rende iga, inche manyinga tarang'usa ng'a oo ng'a nobe oyo ng'a ng'a oyo aii. Lakini nabo oranyore nonye ase omoibia atomwanche gokwana. Atomwe, atomwe. Naki bono totanya Ombeo komanyana atomwe iga. gose. Nanchete go blackmail abanto ekenyoro. Enichang'a, lakini kwanza noba cousin yane, tingo noba bono cousin yane, eh. Egento ekenene ng'a nyoko, nyoko oise kobwatia nyoko omwabo, nyoko omino, oise kobwatia oo okonyora ng'a ma mama akarwete gose nkorwa aria, nyoko okorwa aa ntokoba. Abwo bono, lakini rende amang'ana atachia are, onye kare cousin yago, amang'ana atagora ki, tamonyoka are, abere nsa nsa. Onye naye oramonyoke inche timbwati. Omonto abwo mbuya twanchire buna tagocha.